Lakha 26 Duarbagori constituency angkang along kedo Lokholangso alangsun along kelang chariji aphan Rajesh Teron, Robinson Killing, Rangsina Bey lapen Boron Singnar atum committee keseng padoponlo. Laso pen kechengsi Lokholangso waterfall cum picnic spot along kepangthir padopon. Langdam pulote Karbi Anglong ke Ser Anglong binong pule jongdet ta hingnone. Lapen Arnam arni ta Karbi Anglong si kedoji aning kehang binong pule pudamdet ta chok. Lake Karbi Anglong angkangpi along kaprek kaprek adhorom alongsi Arnam ta nangkedodun lapen langroi langjeng ta Karbi Anglong angkangpi si kedo ke-ong pen waterfall mate langsun ta Karbi Anglong si ke-ong. Lapen kejoi kelang adim mate mesen mesen natural environment ta Karbi Anglong si ke-ong. Lasonsi Duarbagori MAC constituency under Lokho Timung Singnar arong arai along ta Lokhojan waterfall do. Lapen monit atum kejoi kelang abang dopikpik an. Sitame jasemet pet pen kevang ke-ong ke keche aso atumsi nangkejoi abang ke ke-ong-ong. Lasi amen ke-ir ta Mikirchang waterfall pusi aphrang ke amen ta ke-irponlo. Laso pen Lokho Timung Singnar arong arat atum pen chingki chingvaiponsi Lokholangso waterfall cum picnic spot committee sengponlo. Bangso pen committee atum pen kechengsi step asai angdeng keklempon lake waterfall adim alongsi kepangthir asai kedengpon padolo. News report, Karbi Anglong Live.